Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari ngasi amuk lawbirasi Tamphaleima 16 suba aroiba saru numidangi matamni Harrison makhoi ahum wa kana khanarami Harrison gi mapa joina bungo noi gi yumgi misu leitabani pabungi yumsida dum hongla sai babu nangbu kari khaliba chinkaisu pabung ai yumda dum hongla sei Harrison na muk haidai bai ai na di luhong base sida sum hongba pami mi leitabani na yumda da hongba du nungaite bai ima babung leiramba yumda da adum hongla sei handakti joina muk haidai luhong baduna sida honglaga thamu kaimuk leiraga yumda da mu hongjin badi babung hongdo hongjin haibase janjan oina bani babung hoida suaba thabak sapakani bai adugi damakta nangna wabi haidi luhong bada sida honglase bai nang sarno ai ta singna ima ipa na leiramba yumda da luhong ba pami ima na hingingai duda mamau pushilak payam na pamsaki bani ai na luhong ba numit duda yumda da ma pushin da bataragadi ima na ibu amuk hena warokrani Harrison chingkai gi wadu taru bada thawai nungai ramdi joy bi irachi lai Harrison na phari bai ni yadrabadi upai leti ado bai luhong basi sukushilak trabani na ai heng dagidi yumdu da leirage na khali hoi ai bai di yalaroi bai yaning ba pamadu ai su mateng pangi handakti joy na muk hairei chingkai matan da leibadu nungai roi Harrison nangsu nangi maruk kane luhong ba loidri phaudang di moi da leimina birucho hoi pabung phare phare potha jarura cho makhoi ani asumna ka da changmina ki joy chingkai na chakki badu yenglaga mitta pira cheladun hairei ichagi marai bakse onthokna thikreda mama mapa leitragasu machin manau ani to sujaram labadi masi yongna suwaram loidabani narai bakta tamnambana ne hairabasu pabung nangi na tausi yengba ngamde Harrison gi mapa joy asumna sor sang no hondok laga magi ka da changki chingkai bai bazar charusira pillar ga se rang sang de yaroi rangam ta leiruse hoi hoi leiruse ngahak leiraga makoi ani bazar da chatuna rang yonba dukan amba da changlami rang do leiraga dukan adu dagi tholakpada ngan baga theknarami ngan bana sir kai ji sapirubano sida rang leigina lakpani o sir gi luhong base kari nimitano ai luhong dore haidi kanana haireklino miss kavita na hairakpadagi khangbani o tangkunda luhong bani sir gi baton siyor kani ko hoi yai sir aduri sir luhong bado ngantana lakpiyu ko hoi laki sir phare adudi ekhoi mu chalukige hoi sir chingkai na sum lakpada leimana laptak na urami leimagi wakhalda adagi sibu da chingkai na trane mandi malise chingkai asum leimagi mapayak silakli leimasu sangsilaga dada ai khangbro hanglakli ba wahang duda chingkai sungakna ai ningsing batokri kana ai soni gi mama na bidune o dada ai gi ming leima kawe chingkai gi wakhalda Facebook da leima kawe nupi amana message toina tharappa nupi dubu ohi zatlane hanglagadi yenglage masi khalaga chingkai su hangdai o ado leima se ai ga Facebook da friend oi bro hoi oye message tharakli do ai ni o ai din han ma kai khangdudri sound ko Facebook da profile picture hapadi khara su khangadaba sakthi badu da profile gam ta haptrabani thidida kanana thi hairino leimasu ikaina kumlai thibanida thidida ado ekhoi yumdasu thabak khra lehori adudi ekhoi mu chalage masi hairam laga chingkai hoi si thoklakli chatna Harrison na hairei as bai se purat kakching ga chapek manaye ho khangna chana ba mi da thengnaradi ngahak tangor su wari watai sana de yaribo hoine adu oraga su kharadi henmale haiba yari law chalase makhoi ani asumna chatminakri nongma soni leimaga makhoi ani Tamphage miyumda laktuna
Tamphaaga wari sanarami. Soni, luhongba maya oibagira karino sakase yam phajathoe. Karaidaginoda narubadagi sakase yengbamta yadrabani. Is adu phajari saktuda kanana yengba yade hairage. Leima, Sonina hayo haiba wado hango haiduna khuningna surai. Ado luhongbadi ngantana lauko. Hoi laki. Ado no hero dubu kari kari taurige. IRB training loiraga tholakpa kuidri. Oh, phaine. Ado wamta hangi. Hango. Nahan muksorat kida ibanina leiruba duginu pado adugini. Hairaiba waduda Tampha Chinkaina kaidoruba yawba jano haibagi wakalda pakatna hanglai. Ha, adu kaidorage harise. Adudo luhongdure haiba pau tabra. Hongdore. Handakti Leima mamit laugthoraklaga Tamphada munni yenglai Sonina. Oh, kari numitano. Hanglakliba wahang aduda Tampha sinokthorei Sonina. Aima, kaidorage noklidna. Kaistawdida luhongba numito aigi luhongba numitani. Oh, adu haibabu nokningbra haise. Adi nateda mahakto aigi bor oidorini. Leima amuke hena punga ngakre. Soni di Leima gi mataw adu bada nokninglami. Tanja duda sila susanglai. Icha sing luhongba yawba laktaw niko mama nabiga mata leiba nati. Hoi ma laktuini. Noi mayam leibagine icha sima pungning haraujadoribani. Hoi ma. Phare phare adudine ima thabakita losilugige ko noisu ngahak wari watai sanaramu. Masi hairamlaga thokre Tampha baton puraga thoklaklaga. Phare adudi ekhoisu thengi chanaba tawragi. Tampha hoi hairaga Soni hoi thindoke haiduna haugalai. Sonina yani thindokrasu kainana thindokpase phatte hainabani. Adudi ai sumne horage ko. Hoi hoi. Masi hairamlaga Soni hoi stokri lambi da chatna Leima manglaga chatli. Sonina Haima kaidorage mong mangliduna. Hanglakli bawadu Leima karimta khumdi. Sonina mukasu. Adukwana sagaluba building da ningkhairabo aidina han hydro oiruena hauziti kari sare. Sonia ai mathayam na sai. Ho yare mathaga da sabiranu nasamga da loike laktana toklani. Masi hairaga Soni na Leimagi makutta samlaga puraga chatki. Matamasum haukibana luhongada ba hayeng ni haibagi ngasi numidangni. Silaga norenga tongana phamlabasu Romenga Tamphaga punna phaminaraga kap kaptuna chak chaminarami. Romen mamitagi pi taraga. Ngasi ichalse mabunga punna chak chaminariba sumaina amukhana chaminaba phanglaroi ko. Tamo ngasi di tamo chak inbirake. Masi hairaga chak chakhoma ma illi. Tampha pi ororo tana maya kathoklaga mabungni illiba chak adu tapna chai. Tarakliba pi adusu Romen gi makhutuna tapna taithokpi aduga nangbu ibungdadi inbiraroidro. Inge tamo. Masi hairaga chakho mama illi numitugi nongan badani Tampha kundo lengnaba haiduna phi setpa loiraga mantok mayai da famlaga kundo lenglami. Ngahak leiraga kundo lengba loiraga chak charami. Somdasu marang langnanami. Harrison gi mapa joy. Harrison angang amada gari do kaya la ekhole haibado amukta yengu hairusu chalo. Harrison prap chatlaga angang amada hairi adudagi prap amuk changlaklaga chingkhaibu pi loisinbiriba borsenaba ahaladugi manakta changsilaga kari wadi kholina mukhanglami. Ahaladuna yare kari suwatre. Masi hairaga chingkhai koyet esinduna mingsel mamang aduda phajana famlaga lei. Chingkhai yengbada duki matik phajai nupada nupani. Luhongba lakba mi khaina chingkhai phajai haiduna machi ngangnarami. Photo namba khotpa loraba matung ngahak leiraga dol thilaktuna chingkhai khongthang tapna thangduna gari da kakhatki. Somdasu Tampha poloi sechin balori sila machanupi yenglaga lotna kapi. Romen su machanupi bi yenglaga kapi. Angang nupi macha amana prap sensilaklaga borla ahore hain hairei. Tampha pakhat poi kai boy
ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯗꯪ ꯆꯣꯡꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯕꯣꯔ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯅꯝꯂꯤ ꯁꯤꯂꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯙꯣꯜ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯙꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯂꯥ ꯂꯤꯂꯤ ꯅꯣꯔꯦꯟ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯞꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯥꯟ ꯊꯥꯗꯕ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯨꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯔꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯍꯦꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯔꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯣꯔ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯅꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯔꯗ ꯐꯨꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯧꯖꯅꯤꯀꯣ ꯕꯣꯔꯗ ꯐꯨꯔꯛꯄ ꯃꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯆꯈꯤꯖꯅꯤ ꯕꯣꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯁꯤꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯙꯣꯜ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯙꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯂꯥ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯁꯤꯂꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯃꯆꯦ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯇꯝꯐꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯅꯣꯔꯦꯟ ꯀꯞꯄꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯁꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯞꯄ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯃꯆꯦꯒ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯩꯅꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯅ ꯀꯩꯅꯥꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯐꯝ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯉꯁꯤ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯅꯅꯦ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯂꯤꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 1,000 ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯚꯥꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯣꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯍꯦꯔꯤꯁꯟꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯏꯆꯜ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟꯗꯣ ꯆꯥꯒ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯁꯀ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯔꯤꯁꯟꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯅꯣꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ
Masi khalaga koyeng yengi thong ado muk hangdoklaga mapandi yengluge haiduna hek tawbaga Tampha lakpa mapa chanaduna makoi ani makok thengjinarami Tampha su ima hairaga makok ado pairaga chaina adu khanglaga tapna hairei namai dubu atukam thakli to kaigino masi hairaga ka dude changlaklaga mana yaliba phi adu lakthoklaga phiyan da yaliba phi amamuk lakthoklaga lengban da yali Jingkai su makok ado pairaga Tampha gi matung ilaklaga phamung aduda makong yan thaduna famlaga hairei nangbu kaidu chatlinu chakhom do chai malene loishilubani o loirabo loiri ado ngasi yensang do hawbra hawi phari adudi sida famlo wari sanasi Tampha Jingkai gi manakta changlaklaga famthailaklaga kari wari sanasi hairino Aikhoyani dagi oibo wari Masi hairaga Tampha gi mamai maya naksilai Tampha su as chatho hainadi Masi hairaga makutuna Jingkai gi mamai adu inthei Jingkai amuka sangsilaklaga nangbu ai nungsibrane nungside nangna nungsidrasu ai di nangbu dum nungsini as handose hoise lao adudi sida saduse kaidino hogalo laktlao hairakliba waduda Tampha su ingakngakna tapna hogalai Jingkai Tampha gi makut ado pairaga mangol da chingduna puthorai Tampha su kaigino mapandai bu puthoraklisiba phaklang da theliba mama amadi mapagi photo dugi manakta lefali Jingkai pi ira chelaga Tampha imaga babunga da khurumo Jingkai na hairakpagi matungina Tampha mane makugi photo da khurumi matam kayagi mamangdagi imana hinglingaida aingonda haikiba wa pangthok pangamdana lakhi adubu ngasidi imana ningba thungdana daibang thadokraba matung asida nachana thabak ada pangthokle ima namangda ngasi leplibase imagi nabong nupini ima masi hairaga mapagi photo da muk yenglaga babung namau lae namaubu punsi nungshangna hingba ngamnaba bor pinabiramo Jingkai asumna mamittagi tarakliba pi adu taithoksei Tampha Jingkai gi mataw adu nungaitraduna hairei tamo yare lao imungda changlase makoyani asumna punna changminaraktuna pothakhre somdana leima kaplaga sonida phone da wari sanarami leima soni ai ngasidi thawai yamna nungaiti ai pukningse yam nungsi Yarese, kari sukaluranu, potharo. Ai tumning bagam ta poktre soni. Phari ado hauji nang kai doge habano. Ngasi luhungba numisida nang nupa mayum duda chatlagane. Ai ngasi di nanakta leirage na laklabani kaina chatluge hairo. Sonia. Yare, migi ni mapu pan khrabani. Nang nane makhoi ani gi ngasi gi nungairaba numisida ne ayet papi gi khalanu. Nang na khalido oiri dabani. Sonia. Nungsibase sumaina tawni khanglamnadi nungsiba masa khanglamdabani hena phai ho aduni angang yoi oina nungsiba masa khangladi ne wajaba tabani wazo Sonia ai hada leirage ai nasida sum leiragadi ai gi wakhalse jaja dam khalakadori ho wakhaldo control walakpadagi ni ngasi thokliba thokdok mayam asi aikhoi miyoi bani hinglekli se control gi makha yamna pon bani control ngamdaba mi do mapun sida afaba kari soire Sonia ai magi wakhal kakthokpa pak nangongani thajade phari ado ai ngamnabadi honarage thamagi nangsu pathajaro masi hairaga phone ado thamkhre nongan badani Harrison machal nupi da Jingkai hoida chatlusu haina hairami machal nupi dusu Jingkai hoida laklami Tampha su ayuk ngata hogatuna mau amagi tawfam thokpa mathau loina tawba loiraga Jingkai gi chabi ba changlaklaga cha adu table mathakta thamlaga kangkhal adu hukatlaga Jingkai bu khawtorei hogalodana pungse ayore Jingkai Tampha gi makhutto pairaga phachingseli Tampha su karino hogalo thini nasado amuk narkani tungkislo yare paktabana nangna naraga mina wabigadabana ti aina ne wadorise aduna aigi nungshibina hanbiyadi makoi anina wari sanari ngai tanjaduda mapandagi Harrison kaurei Jingkai su tan kaiba mise amuk lai
Mapanda Tamphasu prep thoklei Harrisana Amadudi tumba hogatribo hogatri lao manungda sangse yarani mapansida dum phamlage ai cha puthorake masi hairam laga imungda changki ngahak leiraga Tampha cha puraga tholaktuna Harrison da cha adu pi Tampha chingkhai gi manakda changlatlaga mamana balakli hogatlo haiduna chingkhatli chingkhai su hakang wawa chelaga hogalaklaga brush tawba changki brush tawba loiraga Tampha na thamlamba magi cha adu pairaga Harrison gi manakda tholaktuna phaminaraga wari sanarmi Harrison Yahodubu adu kyamna thengli dubu karigino Manto mayaida tumit kangna chikla fau lengba yadana tumina uyungumna phamlaga leiba kaise yam nungairam do manbro Harrison fagi tawraga he karino aise nungai tabro aidi yam nungairam ni na khali khansda nungai bani nang suna tu thiro aduga khanglani ado aina lakli se wa ma sai gina lakli ni kari wano ngarang nangi luhongbodo aduda leima haibra karino adugi nupido madugi nupiduna nangse photo kap kibsna ado bai nupiduna nangina nakta laklani kain ka lakladi nang kamai tongde e chalo yada nupi thire khang khang da lakni lakli bani pido kaya di mathong chabani piyoram loi masagi da khanba mi gi khandaba mi dani kanana khangba hauzik kok laksilo nang kai dongam deba hauzik ai Tampha bu luhongduna lawri leima song lokshin ai Tamphaleima makoi ani ne pulap thakpa ngam zaroi ai gi ne haina khanglaga leiraba Tampha se asi khapta gyan tana senar ga leizargi phai nang ne adugi wakal chelido ado chakchar ga chalo yumdadi pabung mathanda ngairamani ne pabung do kauro aduga ne sida puni charase aidi charoigi pabung do thaba ma chatkibani halakpa do khara thengani phari adudi hore numidang lao hoi hoi somdana romen ima Tamphagi guli thadokpa yadabam lehori noin horen chatpada pubi khroko hoi hoi sila lilida muk ansilaga hai bema mi kya muk hairu re ma mi kun muk hairami o phare phare adudi asumna matam asum hokibana thamangangi matungni Tampha chak chaningde makok ngawi haiduna phamungde hitlaga leirami chingkhai kamai tawrino doctor zatlaga umtang yengthoklusira yanida hidak samta chagise adudi yumda pau pikisira pirunuda kaistoroi tapna dum phazakisani doctor zatlaga yengthobuna fani law hogalo tamo ai kaistoroi hey kaistoroi nati law hogalo chingkhaina ngamdana hospital da chatlaga yenglaba matung mayumda pau pirami sila Tampha na ma doctor lei haibaduda pakhatna haire ha kamaina tawino imala uro ma yani pau nungai ba ma tamge na torpane e kari pau nu ne handakti Tampha nokfe tawraga tapna khumlai ima nasu fangdori wahai du da silasu harau boi kai boi ngakna ha asing bagiro haisibo hoima adoima horen yumyoraga amuk tawragi masi hairaga phone adu thamkre yumdani chingkhai khoyani se mama mapa haiba mingthoda phanglani ko ado hayeng icha se kariyo hense harino tamo aidi IAS adu dam ta pamdi aina pambadi leibak praja mayam gi damak chungthoroktana seba to hanba pami aina nangina ningsojana thungangani ado se masi hairaga mamai ado Tamphagi manakta naksilaga e karino adu bro khazaida papim ta tawro as yam haina de ko e asibu kadoge se amta Tampha mi ko yenglaga chingkhai gi khazaida chingkhai ya pamba ado pangthoklami